Kapangjarik po yo. Yo, don marli atum non bang kechengsi arni lo. Rongketong. Kechengsi. Rongketong. Alanglitum abangke ajai mek mai dengpon bomlo. Non atum abang Arlongpi KCS unit atum pensi aphrang japon bompo. Alanglitum helo. Pini bang kechengsi arni lo, Arlongpi KCS unit atum pensi aphrang japon bomlo. Arlongkiri Karbi Jutang Asong. Nimarli alanglitum sitame labangso Rongketong along kacherap chetudun aphansi pachini-iklo adung an. Latum abang Arlongkiri KCS unit atum lo. Alanglitum helo Monjir Karbi Jutang Aterang. Monjir. Nombor kethom along mang lake, Arlongkiri Karbi Jutang Aterang atum pensi dambomlo. Lapen puthot ingdeng phli abangke Harpal. La dunthu ingdeng phli along abangke Harbamon Sanchong amei atum pensi dambomlo, latum abang ta langmesen sen, don marli atum. Langpon tame nanglitum sitame. Ingdeng thomkep. Thekpon longji. Karbi. Hala ingdeng pho along abangke. Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje. Ingdeng pho along nangchepatedun, nangchepon aklam along lake. Labangso adir along pen. Hetalar Karbi Jutang Aterang atum pensi dambomlo. Latum sitame pindeng sumpot sitame baka ticket choklim pen pusi latum sitame damlo. Kadokave sitame alir alon bikdun an, jengtoi jengni, jengmuri pomsi, sui thengtom. Lapen puthot hetalar dunthu kedunthu lake Sining Kilir Karbi Jutang Sanchong Amei. Lapen puthot atum abang sitame Langpi Nihang Karbi Jutang Aterang atum iklo. Nanglitum sitame langpon-ik noi yo. Pindeng sumpot achingthang sitame langmesen sen choklim. Ujing thor aphi kedunthu bom lake Langpi Nihang Karbi Jutang Aterang. La dunthu kedun sitame Kiri Sodar Karbi Jutang Aterang atum lo, latum sitame pindeng sumpot achingthang sitame choklim langmesen sen, lasi Karbi atum sitame. Langpi Nihang adunthu kedunthu lake. Pindeng sumpot do pulote chingthang pulote langmesen, lasi bang ajutang bang atum asonsi itum sitame langmesen chingthang ajadat pen pulote. Latum abangke Songbang Karbi Jutang Aterang atum iklo. Latum sitame langmesen sen. Pindeng sumpot mirdong prakso jat sitame chong nok pensi latum sitame dam-iklo. Karbi Jutang Aterang. Penang. Non latum abang sitame ha donri an palidun-ikpo, donri pen ha tovar lahai dam-ikpo, anparke ako dak lama kangthurji aphan latum sitame dak vang pen ako nangchepatedunji aphansi vangthupo ako. Non abangke hapu dam-et jadet pen ako dak donri an kachevangthu-iklo. Lasi labang Arlongpi KCS unit atum pensi aphrang japon-ikbomlo. Arlongpi KCS unit atum lo labang ya. Nanglitum sitame langpon-ik. Dam-et jadet pen ako dak donri an kachevangthu-iklo. Lasi labang Arlongpi KCS unit atum pensi aphrang japon-ikbomlo. Arlongpi KCS unit atum lo labang ya. Nanglitum sitame langpon-ik huroi. Itum langpon-ik tha nanglitum sitame. Lang-ikbomlo latum sitame. Monjir Karbi Jutang Sanchong atum abang lo latum abang. Yo, don marli atum non abangke tang-iklo, long tong abang tang-iklo dak. Ahong klam along aja sitame nangle-iklaplo, lasi non nangli ho. Dak lama kangthurji aphansi chesik phronglo, rong etong tang ke lo, lasi non dak Rengsibon aklam alongsi sob sitame chetong-ik phronglo. Non abangke asan chomtin pen sitame lama kangthur ponji aphansi chesik pon-ik dinglo. Nanglitum sitame lang pon-ik huroi. Hello. Isi kapachini, San Chawai, Maiphu Kongchung bang atum, nelitum kapathu ko atum, dak nelitum Karbi Anglong Asong, Chitwan Amei, Maiphu Kongchung bang atum kapathu ko aphansi, San Chawai, Maiphu Kongchung bang atum kachinilo. Kopai keme pen, ilitum ong, Karbi Anglong Asong, Tirmi Amei, pen astoidon, Langchari bangphu atum sitame, mate observer. Kevang mepin ketheklongle pin atum sitame paklang pon-iklo. San Chawai, Maiphu Kongchung bang atum, nangtum pader. Kang kapangjar-ikpo yo. Chinthong avar amei pen sitame tang lama pangjar. Kardom pinpo habe sarla ruve biya. Kardom dengka o Karbi a. Kardom pinpo habe sarla ruve biya. Klengdun klengsar puan. Dengka o Karbi a. Kardom pinpo habe sarla ruve biya. Habe sarla ruve biya. Kardom dengka o Karbi a. Kardom pinpo habe sarla ruve biya. Klengdun klengsar po do-an. Chevanon chinguru baron. Karbi Anglong jaji Anglong. Vangnon pini jirjar lonang. O kangnon nepi Karbi longri. Vangnon pini metri lingri. O kangnon nepi Karbi longri. Vangnon pini Karbi lingri. Kardom dengka o Karbi a. Kardom pinpo habe sarla ruve biya. Kardom dengka o Karbi a. Kardom pinpo habe sarla ruve biya. Kardom pinpo habe sarla ruve biya.